Ahileh tun tak i Bible châng sim ding Joshua bung 4, thupi Gilgal ah suang 12 phûna. Châng 1-na. Israel nam pumpi'n Jordan lui a gâlkai suak phat un, Lalpa'n Joshua kiang in, Mipite lak ah kipat phung tin a mi pakhat chiat, mi 12 têl inla, Jordan lui a thiampute dinna mun, a keng ua a chotnau mun lai tak ua kipat suang 12 lau inla, paw gâlkai unla, tun jan ah la giakna ding mun tak un phut un, ti'n thu pia'n, a tia. Chutichun, Joshua'n le Israelte phung tin lak ah kipat mi khat chiat 12 a la têldawsate chu a kokhawm a. Joshua'n a kiang un, Lalpa la Pathian un thuthung thiangkuang, Jordan lui lai ah um kha makhel unla, mitin in la liangko un suang pakhat chiat, mi khat in Israelte lak ah phung khat chiat thasâng in phut un, phu in; tichun, zia chu la lak un teptena hi'n a, tunung ah la chateu in, Zia suang hi bang etsakna hem? ti a hun dot phat ua leh, Lalpa thuthung thiangkuang ma-âng in Jordan lui tuite a kangtan in, chuleh Jordan lui a zawn gâlkai lai un Jordan lui chu a kangtan hi, ti hil inla, tiu in. Chutichun, zia suangte hi Israelte â ding ah kumtuang ah hetzingna hi ta'n a, a tia. Joshua'n thu a piak dungzui ah chun Israel mipite'n le a bawl tau a, Israelte phung jat dungzui in Jordan lui lai ah suang 12 a lau a, Lalpa'n Joshua kiang ah a gen dungzui in a paw gâlkai ua, a giakna ding mun tiang un uh pu in, zia chun a ngatha tau a. Chuleh, thuthung thiangkuang zawn thiampute dinna mun, Jordan lui lai tak ah chun Joshua'n suang 12 a phu a, ziate chu tuni tiang hinle a um zing nalai hi. Mosi'n Joshua thu a la piak gual in, Lalpa'n mipite kiang ah hi ding ah, Lalpa'n mipite kiang ah hi ding ah Joshua thu a la piak zosia a bawl zaw masiau chu, thuthung thiangkuang zawn thiampute chu Jordan lui lai tak in a ding det tau a, tichun mipite chu kinaw tak in a gâlkai zo tau hi. Mipi zosia a gâlkai suak phat un, Lalpa thuthung thiangkuang leh thiampute chu mipite ma lam ah chun a chia zel tau a. Mosi'n thu a la piak gual khan Reubente, Gadte leh Manasse phung kim khatte chu Israel mipi zosia ma-âng ah kigâlvan in ama la tau a. Gâlthuam ah kivan zo diam mi 40,000 vêl chu gâldo ding ah kigo zo in Jeriko phaizawl ah chun Lalpa ma-âng in a chia tau a. Zia ni chun Israel mipi zosia mitmu in Lalpa'n Joshua a chawihoi ta'n, Mosi a la lau gual ua khan a damsung sia'n ama chule a lau tau a. Chun, Lalpa'n Joshua kiang in, Thuthung thiangkuang zawn thiampute chu Jordan lui ah kipat hung pawtdok dingin thu pia'n, a tia. Ziaphatchun Joshua'n le thiampute chu Jordan lui ah kipat in hung pawtdok tau in, ti'n thu a vak pia'n. Lalpa thuthung thiangkuang zawn thiampute chu Jordan lui lai ah kipat a hung pawtdok ua, thiampute kiang in mualkâng a hung chot phat in, Jordan lui tuite chu a luan ngai in, a lui kam dim in a hung luang mat kit tai. Mipite chu dam tak in, tha khatna a ni 10 tin ni chun Jordan lui a gâlkai tau a, tichun, Jeriko sua lam ah Gilgal ah chun a giak tau hi. Chuleh, Jordan lui lai ah kipat a puakdaw suang 12te chu Joshua'n Gilgal ah chun a phu ta'n, Israelte kiang in, Tunung leh la tu la chateu in a pateu kiang ah, Zia suang haw hi bang etsakna kibawl a hem? ti a dot phat ua leh, Zia mun ah hin Israelte'n lei hul in Jordan lui a gâlkai ui ti la, tu la chateu la hilna ding uh ahi, a tia. Lalpa la Pathian un malai ah tuipi san ka gâlkai masang siau a tuk dan gual ah khan, Lalpa la Pathian un Jordan lui tuite chule la gâlkai masang siau lam ah âng un a kântansak in, tichun, lei chung ah nam zosia'n Lalpa ban thahat dan a het ua, nanghaw'n le Lalpa la Pathian uh kumtuang ah la lau zing theina ding uh ahi, ti'n a gen tai. Pathian Bible châng simteu chan chiat a ning malsawmpiak hen la.